Croeso i sesiwn Symud gyda Tedi. Fi di Hanna. Beth am i ni ddweud helo wrth Tedi? Reit, beth am i ni gresu fyny? Pawb yn martsio ag ysgwyddau i fyny. Dewch yma i ddawnsio. Dewch yma A siglo. siglo i'r music. Dewch i ddawnsio gyda ni. Pawb i fartsio. Barod i fyny ag i lawr. A clap. Pawb i gyd y dwylo. Dewch i ddawnsio gyda ni. A martsio. Rownd mewn cylch. Barod i fyny. I lawr. A clap. Pawb i gyd y dwylo. Dewch i ddawnsio gyda ni. Unwaith eto. Dewch i ddawnsio gyda ni. Yeah! Ble mae'r Wyau Pasg? Ble mae Wyau Pasg Magian? Dydy Wyau Pasg Magian ddim o dan y gwely. Ble mae Wyau Pasg Doli? Dydy Wyau Pasg Doli ddim o dan y gadair. Ble mae Wyau Pasg Tedi? Dydy Wyau Pasg Tedi ddim o dan y mat. Ble mae Wyau Pasg Pero? Dydy Wyau Pasg Pero ddim o dan y bwrdd. Beth am i ni chwilio amdano Wyau Pasg? Ydych chi'n gallu'n helpu fi? Reit, y fasged yn barod. Ble mae'r Wyau Piws? Ydych chi'n gallu weld o? Dyna fo! Wyau Piws yn y fasged. Ble mae'r Wyau Pinc? Ydych chi'n gweld yr Wyau Pinc yn rhywle? Dyna'r Wyau Pinc. Wyau Pinc yn y fasged. Da iawn chi! Beth am yr Wyau Glas? Ydych chi'n gweld yr Wyau Glas yn rhywle? Lle mae'r Wyau Glas? Dyma fo yn cuddio yr Wyau Glas yn y fasged. Beth am yr Wyau Melyn? Lle mae'r Wyau Melyn? Ydy o'n fanna? Wyau Melyn yn y fasged. Da iawn chi pawb! Ble mae'r Wyau Pasg? Mae'r Wyau Pasg ar goll. Mae Magian yn edrych yn y sanau. Mae'r sanau yn wag. Mae Doli yn edrych yn yr esgidiau. Mae'r esgidiau yn wag. Mae Tedi yn edrych yn y sliperi. Mae'r sliperi yn wag. Mae Pero yn edrych yn y clocsiau. Mae'r clocsiau yn wag. Gad i ni agor y wyau yma. Yn yr Wyau Piws mae'r gair pen. Yn yr Wyau Pinc mae'r gair ysgwyddau. Yn yr Wyau Glas mae'r gair coesau.
Yn yr wy melyn, mae'r gair traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed. Reit, amser gêm rwan. Beth am i ni chwarae pen, ysgwyddau, coesau, traed? Wyt ti'n barod i chwarae, Tedi? Barod? Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed a llygaid, clustiau, trwyn a cig. Pen, ysgwyddau, coesau, traed. Da iawn, be oedd y ti'n feddwl, Tedi? Yn gyflymach? Oce. Pen, ysgwyddau, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed a llygaid, clustiau, trwyn a cig. Pen, ysgwyddau, coesau, traed. Da iawn. Beth am i ni wneud pen gliniau, pen elin a ffenol? Wyt ti'n barod, Tedi? Pen glin, pen elin a ffenol. Pen glin, pen elin a ffenol a llygaid, clustiau, trwyn a cig. Pen glin, pen elin a ffenol. Be oedd y ti'n feddwl, Tedi? Yn gyflymach eto? Oce. Pen glin, pen elin a ffenol. Pen glin, pen elin a ffenol a llygaid, clustiau, trwyn a cig. Pen glin, pen elin a ffenol. Da iawn chi, pawb! Ble mae'r Wyau Pasg? Mae'r Wyau Pasg ar goll. Dewch yma. Mae'r Wyau Pasg yn fynydd. Dewch yma. Dewch i fwyta'r Wyau Pasg. Hwrê! Barod? Pawb yn cerdded gyda Tedi. A cerdded yn gyflym. A rwan yn araf. A cerdded yn fawr. Ag yr un olaf yn fach. Da iawn chi. Beth am i ni drio rhoid yr wyau yn y basged a'i taflud nhw i mewn? Ydych chi'n barod? Barod. Waw! Casglu'r wyau a trio eto. Iawn. Unwaith eto. Ffantastig!
Amser ymlacio rwan cyn I ni ffarwelio. Hwyl am y tro. Ta-ta, Tedi. Mae'n amser I ymlacio. Mae'n amser I ymlacio. A cwtch, ochr I ochr. ymlacio'n braf, gorffwys am ddim. Da iawn, balans yr un goes. ymlacio'n Ag y goes arall. Da iawn, ymestyn I fyny. Ag I lawr. Ag I fyny. Ag I lawr. Eistedd. A brich ei allan. A cwtch. Da iawn, trwy ni lawr. I fyny. Ag I lawr. I fyny. Coesau syth. Ymestyn. Ag I fyny. Tro lawr.